Nō te rā nei i kawe ake ai ngā mate o te motu ki runga i te marae o Tūrangawaewae, hei mihi, hei tangi anō mā te katoa. He maha ngā kura tongarerewā o Hurumutu i whakamānawatia i te rā nei, ko tētahi i haere ki ngā koroneihana katoa nōna e ora ana, nei rā a Te Ōkiwa McLean. Ko Hūpē, ko Roimata tēnei ka whakaeke ki runga o Tūrangawaewae marae ki te kawe mai i ngā mate o te motu. He kanohi kitea i te marae ātea o Tūrangawaewae, i te rā nei kua kawea mai te kawe mate a te Kīngi o te haka ki te Kīngi o te motu. Ngāpō, pupuri ai te āhuatanga o ōna karaua, ōna kuia. Arā, i noho ki te māhakitanga o te tangata, te whakaititanga o te tangata koia tērā. He nui ana titonga e aro ana ki te oranga o te, o te iwi Māori, te hauora tērā, te, te ora ā-hapori tērā, te ora o te reo. Ā, nō reira, he oranga i roto i te, i te kotahitanga, he oranga i roto i te Kīngitanga. Nō reira, i, i mōhio pai nā Pō otirā rāua ki tērā āhuatanga. I a ia i te mata o te whenua ko ngā pō wehi me ana rōpū ētahi kua tae mai ki ngā koroneihana katoa, i runga anō i te whakaaro he kaupapa tēnei e whakakotahi mai ai te iwi Māori i raro i te whakaaro kotahi. Nā Piri Poutapu te kōrero te tono kia te kani te ua, haramai! Ka weho mai tō kapa a Te Waihīrere ki runga o Tūrangawaewae, he tau muri mai, tae mai ai, tau mai ai a Te Waihīrere ki konei. Mai i aua wā rā, he rite tonu tā rātou hoki mai ki konei, ki, ki Tūrangawaewae, ki te whaka, ki te whakaū, otirā kia renarena ai te, te tau kāea. Ka waiho atu a Ngāpō, otirā rātou katoa ki te pae o Maumahara. Rātou ki a rātou. Hei āpōpō ka tae atu nā Minita o te Kāwanatanga ki Tūrangawaewae ki te whakahoki i te mana me te mauri o Rangiriri Pā ki a Waikato-Tainui. Te Okiwa McLean, Te Karere.